Ja, was machst denn du da? Schauen, dass ich mei Bikini-Figur wieder hinkrieg. Was heißt jetzt da aha? Des dät dir scho aa net schadn. Wieso? Ich hab ja gar kein Bikini. Auf geht's jetzt, wenn ma noch an See fahren wollen, dann müssen ma los, bevor die Sonn untergeht. Ja. Ja, was is denn des? Acht halbe Bier? Ja, du hast ja gesagt, jeder soll sich nur ein wenig Brotzeit herrichten. Also, was is jetzt? Du werst von innen sowieso wieder mehrer nass wie von außen. Handtücher? Hammer. Sonnenschirm? Hammer. Sonnenhut? Hammer. Brotzeit? Hammer. Getränke? Hammer. Liegedecken? Hammer. Sonnencreme? Hammer. Ja, dann kannt ma eigentlich fahren zum See. Ja, dann kannt ma eigentlich fahren zum See. Ah, des is doch viel schöner, als wie den ganzen Krempel ins Auto ladn. Und nachher ziehst du vom Parkplatz. Wenn du einen kriegst. 500 Meter über den Kiesplatz zum Liegeplatz. Wenn du einen kriegst. Nachher flachst Handtuch an Handtuch neben irgendwelche Leute, die du nicht einmal kennst. Und neben dir das Grillen anfangen, dass dir vor lauter Rauch die Augen wassern. Da is es daheim viel schöner. Ja, viel schöner. Oh, Rudi, Prost. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.